Goude bezañ lennet ur pennad-skrid a oa bet embannet 'barzh Telerama aze. Se zo diazezet war un istor gwir e gwirionez hag istor ur plac'h kazetennerez italian a oa aet d'ober un enklask e Somalia hag a oa bet lazhet peogwir e oa bet graet an afer gant ar mafia e gwirionez. Neuze em boa kavet e-barzh ar pennad-skrid-se elfennoù evit sevel ur romant. Ha goude-se bon e oa bet steuñvet traoù tamm-ha-tamm. Gwirionez 'm boa studiet an italianeg pa oan el lise hag e-pad va bloavezh kentañ er skol-veur em boa dibabet italian evel danvez diret hag em boa graet ur prezegenn diwar-benn ar mafia. Neuze em boa dastumet dija titouroù diwar-benn ar mafia. Ket moaien da sevel ar memes istor tammig berroc'h? Ben, e gwirionez da gentañ e oa penaos 'ta kentoc'h evit an tud deuet kwa. P'em boa skrivet an istor-se em boa soñjet skrivañ evit an tud deuet kwa. Hag nann, enfin 'moa ket soñjet hiroc'h kwa. Er meur a wech 'm eus klasket da skrivañ un istor karantez aze hag bep taol ez on chomet sac'het. Setu an deirvet gwech. 'M eus klasket da skrivañ ar memes romant hag bep taol ez on chomet sac'het. Diwar-benn ar mafia eo dalc'hmat gwir an traoù a gav din da lâret eo a-benn ar fin e vez gouezet mat emañ an ekonomiezh penaos 'ta kontrollet penn-da-benn gant ar mafia en Itali, enfin an darn vrasañ d'an nebeutañ hag hag ba se zo ar morgazh, ar soavenn da lâret eo bez' e c'heller troc'hiñ ur vrec'h dalc'hmat e vez reoù all kwa da lâret eo ne c'heller ket diskarzhañ an dra-se kwa. Hag evidout 'ma ket ar mafia 'ba Breizh pe 'ba Bro-C'hall c'hoazh? Bez' eus, bez' eus er Su dija, e e Marseille, e Korsika, e Grenoble. Hag e Breizh ez eus ez emañ ar mafia rusian. Ah ya. Ya, a bren traoù, savadurioù. Pezh em boa bet c'hoant da lavaret eo ar mafia a zo gwir hag a zo ul lodenn deus buhez Italia kwa. Hag ne gredan ket e vije un dañjer evit Europa met aze emañ kwa. Hag bez' eus liesdoare kwa, ar mafia rusian, ar mafia italian, ar mafia deus Albania hag all hag all kwa. Hag Hag un dra dreistordinal eo e gwirionez, peogwir eo kuzh, eo aozet mat. Da lâret eo bez' eus ur mafia sineat, japanat, hag neuze pep hini a kontrol un dachenn rekis. Hag ben keñver ar mafia italian e kontrolont penaos an dastum lastez, da skouer, e Naplez. Penaos 'ta an danvezioù skinoberiant. Ar sevel henchoù. An dour, e lec'hioù zo an dour. Ya, zoken er Vatikan, ar Vatikan zo kontrollet gant ar mafia kwa. Hag bon, bez' eus ur mafia korsikan da skouer, Korsika pe Marsilha kwa, hag sevel tiez alies, sevel tiez, kazinoioù. Te 'oar pa vez savet un istor ne evel ma teu e teu kwa. Me zo bet levezonet kalz gant ur skrivagner amerikan aze, McCarthy. En deus un doare. Kriz un tammig da, Da gas da an istor. ziskouez an traoù, da, da gas an istor. Joyce a lâre e c'heller lenn, e c'heller skrivañ ur romant pa lenner ar gazetenn. Ha gwir eo e-barzh istorioù zo e vez tout an danvez evit sevel istorioù, romantoù.